uqbel ad nfak, tteffɣent-d ttṣawer ssefraḥent cwiya di internet, di les réseaux sociaux, ɣef annar n Buxalfa, ad yili leqdic, lebni-ines, ukemmel-ines, atan yetteddu akken iwata, ttṣawer i d-nufa. Ur ẓriɣ ara anwi tent-id-yewwin exactement, mais yella yiwet la page, qqaren-as Stade de Bouxalfa, le nouveau stade de Tizi Ouzou. Donc, d netta i d-yessufuɣen. La prochaine fois, ad ssiyiɣ ad awen-id-awiɣ l'identité exactement, ma d netta i tt-id-yessufɣen, neɣ yettawi-tent-id anda nniḍen, ur neẓri ara. Donc, voilà, ssufɣen-d akka, yettbin-d belli yettili ukemmel n lebni n unnar akini, akka d-tettwalim dakini, asmi ara ifak ad yili yecbeḥ mliḥ, surtout imi ara twalim akkagi JSK dihina, tettbin-d dihina. Donc, voilà, ula d le terrain-nni anda ad xedmen le gazon, atan, ça va, bedden ɣur-s, d ayen yessefraḥen, bien sûr, ayakini merra yessefraḥ, ma ɣawlen deg-s, d ayen, bien sûr, d ayen lɛali, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. D acu kan, uqbel, balak ad d-nawi awal xas akka s lɛejlan, ad d-nuɣal ɣur-s ar zdat. Annar n Buxalfa ajdid, ilaq imdanen ad ẓren, aṭas n wid ixeddmen leḥsabat, ad awin les locaux, ad bḍun les locaux, ad uqmen. Ilaq ad ẓren belli c'est un projet n ddula, mačči n JSK. La JSK attan ur tezmir ara, akken s-qqaren akken, afrux yettencaw, yekker ad yemceččaw. Nettat atan teččur d les dettes ɛla ḥsab ayen d-itteffɣen sɣur yimḍebbren-ines. Amek i tezmer ad tesɛu annar akka mihna? Tezmer tesɛa l'exclusivité, bien sûr, bac ad t-s'entraîner, ad tetturar deg-s, mais mačči ines wennar agi ibennun di Buxalfa, d annar n ddula, bien sûr, ad tabeɛ secteur n ddula, u diɣen ayen yeɛnan akk les locaux, la gestion-ines, akkit d tamsalt, akka am 5 juillet, iruḥ tura 5 juillet, c'est un office i t-yesselḥayen, c'est un office n ddula, Lmuludya, neɣ CRB, ad d-truḥ ad tdomicilier dinna, ulac aɣbel fell-as, mais mačči ines, les locaux, diɣenni, c'est généralement, les locaux, c'est aux enchères, yernu ur ten-znuzuyen ara. D lekra i ten-ssekrayen. Zemren ad zzenzen local dans une infrastructure akken tinna. Axaṭer ma ulac ad iruḥ am ibawen ɣef lluḥ. Donc, ilaq imdanen ad ẓren belli c'est les enchères ara tt-yuraren. Win d-yefkan kter, d netta ara yekrun. C'est comme ça. Umbeɛd kul yiwen ad yexdem leḥsabat-is, ma yebɣa ad yekru un local dinna, yesɛa idrimen ad yengagé, umbeɛd ad yewwet ad yerbeḥ, ilaq ad yexdem ttawil, axaṭer umbeɛd l'infrastructure-nni mačči kan la JSK, ad truḥ wiyaḍ ad ttunṭrinin, donc ad tili l'activité, u l'activité-nni elle génère des ressources, tessekcam-d idrimen, wid ara iqeddcen dinna, i le commerce, ayen akkit, zemren, bien sûr, ad rebḥen fell-as. Donc, aṭas n wid yeqqaren, atan ttnaɣen bac ad awin les locaux, ulac wa yawin local menɣir ma yella iɛedda s les enchères, un commissaire-priseur, neɣ huissier de justice, neɣ d wikini ara ixedmen les enchères, anda win d-ifkan kter d netta ara yawin, c'est comme ça, c'est la règle, ma yernu d lekra, ulac lbiɛ. Une infrastructure akka am unnar, am winna, ulac lbiɛ, parce que c'est une infrastructure i tekseb ddula, à moins qu'ad tezzenz annar merra s les locaux-ines, ad tezzenz pour une grande société, anta la société izemren ad taɣ annar am winna i ikelfen imelyaren d imelyaren akken teẓram. Donc,